Oi. Eh. Minyak. Eh. Eh, bang, nah, mangga, api lah sudah sampai deh. Wah, bawa pasien, bawa pasien baru. Sini kok abang nak sampai nak botak mula kan? Oh, ndak. Wah. Dah, Mak, adik sekolah, Mak, ah. Ah, iya. Baik, Mak, ya, Mak. Bos. Kak, matu, Mak, lai. Ni mau dok dah, biak, Mak. Alah, Got. Ai, jamak. Baru bantuak iko, Got? Ini terbaru. Ko bukannyo mohak? Iyo, terbaru mohak, terbaru gini. Terbaru mohak, Mak. Ado ustaz. Awak ko ceramah, ko Eh, tadi lah kecek lah, Mak.